Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ketemu kembali nih dengan Ya, Bang Aning. siap, Bang Sani. Nah, gimana nih, ada gejala apa nih? Waduh, ini pilek, meler sama batuk. Sama batuk. Meriang juga, aduh. Aduh, meriang juga. Borongan apa rombongan nih? Tahu nih, tahu satu persatu mah tuh. Waduh, kaya kali duitnya. Nah, borongan sama rombongan nih Iya, penyakit. rombongan satu-satu lah udah. Oke, di sini saya ada rekomendasi ramuan herbal BBK nih. Kapriang, kapsul meriang, kepala, kapsul sakit kepala, katuk, kapsul batuk, dan kaplu, kapsul untuk flu. Oke, dibuka Bang Aning. Ya, siap. Minum langsung 2. Bismillahirrahmanirrahim. Nih airnya udah siap. Mineral. Pakai kopi juga nggak apa-apa. Bisa nggak? Ya, mah tutup aja kalah tarik. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, 1, 2. 2. Nah, sip. Mantap ini kayaknya nih. Minum, Kayaknya diminum. manjur nih. Nih, langsung. Baca dulu Gua enggak? nggak usah. Bismillahirrahmanirrahim. Sip. Langsung ditelan. Coba ada gak? Kosong, langsung ditelan. Oke, lihat perkembangan nanti setengah jam. Bismillahirrahmanirrahim.